Yang enam. Sebelum perubahan. Awas, awas. Mapan ingsun mabaya temu lawan Kusir Sang Hyang Sri Semaya. Sabipraya lungguh mara tri kandang pancaka semasada. Awas, awas. Awas, awas, sampun kandang pada-pada. Mapan anu sanak Kusir Sang Hyang Sri Kala Prapta. Pura Dalem Bali to. Awas to briuk mai nah. Ada tepuk tangan dumun untuk Ida Dané semeton titiang sareng sami. Sing panjang atur, titiang puniki saking grup Bri Blaya, selimputan bingit, bingit bungut jangé. Ada titiang saking grup Beli Braya, to, ngaturang ayah mai bin penyalonarangan, to. Titiang puniki dados sisia, to, dados panyeroan sayang di Dirah Diraja. Ngajak lantasan tiang nyama, to. Deng dija kadén laku nanga. Loh, Rareng. Kéngkén maksudné bajang-bajang ini ya? Eh, dasar kamu laki-laki tak cium ya? Kéngkén maksud ibu sentimen pribadi mai? Aduh, Loh Rareng. Emang lu Loh Rareng, oh? Itu kak, kuo kak, kuo banéné siu, Surya Siu, kan? Arang mai majujuk kok, nah. Eh, Loh Rareng. Adé Rai, Sang Rai Mamri Pesutai Uyak Tai Ulung Kakali Sera Dewa Pada Banyu Munyi Sera Dewa Pada Banyu Masuk Nanya Ini Dulu Kelar Keluar Tidak Apa Yang Masuk Nanya Ini Dulu Rai. Dok saja, gatiné nyai sing pragat-pragat ngejang buang nyi ditu. Nyang ora ngejang buang. Menyi to tasan di sisi nyi ngerayu-ngerayu muani. Nyang rayu cang. Mento busan ya bajang-bajang nyi nang niman, kéngkén maksud kena nyai né. Eh, cang sing nyak niman. Kéngkén. Cang nagih duma dini nyi. Dok saja, gatiné nyai sing pragat ngejang buang nyi. Nah, mai lo. Adé Rai. Iya. Jani cang lakar pesu. Heeh. Jani pang melah cang matakon kén nyai. Kéngkén. Dija pesuang, di sisi apa di tengah? Yén menurut Mbok sih kéto. Kéngkén. Di sisi pesuang. Men yén di tengah? Liu tanggung jawabné. Otak nyi né yang mula daki nyi sisi pasi ngeres nyi. Maksud, sajan gati. Maksud i luhé kéngkén, maksud i luhé kéngkén. Men pesu koné di sisi, yén di tengah koné lén, ya kéto. Mé yén di tengah tanggung jawabné kan lebihan. Yén nyi sing pesu mai ke tengah kalangé, nyi nyak tanggung jawab di tengah to. Agak kéweh sih, masih sing kéto. Ah, Rai, cang. Beramé semetoné di sisi, Rai. Aduh, ramé gati, ada majujuk, ada negak, ada selat tembok, ada magenep. Nah, ya memang saja seken semetoné ramé di sisi, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Apa? Ba makejang tepuk tangan. Ba makejang semangat. Bung, berarti cang pesu. Adi aluh kéto, Di. Dok sajan gatiné. Kéngkén. Ngayang, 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 ngayang. Itu nah, Sang Rai. Nah, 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 koda emon. Jegég lemong. Apa kéto belum? Gén rasa, gén rasa, Pak Dilo. Wah, dadi nak. Ama golerang. Dia misi ngendah tuh. Yé, nak cang lah bunguté udah nyi répot. Nah, biasa-biasa nih, dibanding ké ya. Cang takut. Takut. Tumbén cang ngigel dini. Kéngkén. Misi lampu setrum nok nyi. Maksudnya ini lampu setrum tuh kéngkén? Bajang-bajang di duri. Ah. Nyolék-nyolék cang, cang takut. Eh, nyén tuh buang tuh, nyén buang. Sekarang cang kan bajang, sing kéto. Ah. Ngoyong nak nyi ditu. Be. Lén-lén pelat nyai né. Nah. Nak jegég lakar pesu. Nah, tuh dia apa tuh? Aduh mare. penyemuan anggon nekul. Pas perwadan ya tali penyemuan wakan silaksi nyipta dari. Iya, kue ngalih. Jalih. Sesek gorek sini tampinang di gumi tamblang man serial jadi acara. Sing ada nyaman pada le. Sing ada nyaman pada. Emak. Harus energi. Harus energi. Bertenaga. Bertenaga. Sekarang kan kita perempuan. Yang perempuan, yang perempuan. Joang malu. Yang perempuan. Iya, raga kan jani nani nak lo. Jegég-jegég. Jegég. Saja ya jegég. Oh, men terus? Sing, cang sing nyak dadi nak lo. Oh, nyi sing nyak dadi nak lo. Cang nak muani ya tetep. Jadi rame-rame nih, Mbak, gitu nyi orang muani jok saja kan. Eh, masakan cang muani. Benar ya, betawa nyi muani gitu ya, cang kan perempuan. Ih, cang kan perempuan. Dija kue ngalih. Dija ngalih. Tiang nunas tepuk tangan dumun untuk penabuhnya sangat luar biasa. Dan malu. Ternyata nih belendang-belendong, oh. Cang tuni ngigel nagih nyeririt kadenang batis cangé sakit. Ternyata sing ada pantun bedik. Ada pantun. Luas ke Batur meli begina. Luas ke Penebel meli karét. Kengké ya. Tumén jani tiang lacur dadi pragina. Tuah tugel misi karpet. Jén karpet ni. Neba terpal. Anak di Tamblang nak sugih nak ménak makejang. Maksud ini? Atuh, atuh, atugel terpal biru, atugel coklat. Ya, pas ada deh nyi omongan nyagat petatakin terpal. Not ni petene kerikil ni, not kerikil. Sing, cang anehnya aneh ditu. Ah? Busan misi semat batis cangé tabeka tawang nyai. Ini busan ngutang canang asanang dini. Tapi tidak apa-apa. Walaupun terpalnya secara tengah, walaupun setengah coklat, setengah biru, di ajeng yang betara-betari sesuunan sareng sami sané katuran piodalan, tempat ini labda karya bersih dan suci, tidak kotor sedikit pun. Tuh. Tepuk tangan ini ya Bapak itu. Ini Déwa Ratu. Patung potongané. Eh, adi patung potongané kayaknya ini keto-keto belum, ha? Maksud ini? Iya, angka 10. 00. Adi 10, sing. Cang sing nyak. Adi sing nyak kengké. Cang bodi-bodi cara bapak itu, cang maang nyai. Oh, cang sing nyak. Adi keto? Yén cang anten jak bapak itu. Oh, terus? Ada keben pidan cang tilem perawan. Adi nak keben pidan perawan kengkén maksudnya ini? Basang, bulu basang, cang malu. Sing neket dawang ni. Dong awang-awang kan, dong basang peturu basang. Man. Alusang bedik. Ah? Itu namanya tipikal cowok-cowok body Vespa. Vespa. Bodinya besar, knalpotnya kecil. Ya, ini awang deh, adi tawang knalpot aké cenik. Iya, nak bener kakak bodinya gedé. Eh, tapi sing kengkén. Kengkén. Biarpun cenik nak kecil-kecil cabai rawit, kamu coba kengkén dong. Dong. Ih, bapak ini nak kewah hati hidup, bang, yang hidup nak terus ngerep, teng, teng, teng. Ya, terus menekang yang kadang hidup. Ih. Karena motor tua. Oh. Berarti nyainya. Ih, cang jak bapak itu. Ah? Ih, sorry. Cang nak muani. Eh, ingisang bibih kéné orang muani. Ni kéné bak dini semetoné makejang nyi orang muani, muani nyi. Sajaan itu cang nak muani. Eh, dan malu. Nah, ini malu ngoyong. Maksudnya ini? Jadi ini di terpali coklat malu ngoyong. Ah. Srek. Ah. Nyai joh uli Sukasada mai ngaturang ayah. Hah? Boren selidan lakar ngigel di Pura Dalem Tamblang. Nyi leklek uli Sukasada. Ada ngelek cang né mai teka. Maksudné né ngelek to kéngkén? Bu, terus terang, Bu, uling selidan suba orahin tiang. Lamun sekondén mai ngaturang ayah, umbah malu batisné né pang sing bek misi endut kéto. Doleh nakéné tingalin. Adi kedasan terbalik kén batis dia. Sengaja. Dasar kamu hanya orang kaya tukang, ah. Nah, nah, nah. Ayo lanjut. Iya. Ayo lanjut. Iya. Eh, lumpi beliné to langsung. Kéngkén? Baru orang ngoyong. Oh. Ibu-ibu itu cemburu, nah. Eh? Ibu cemburu ya né kira-kira, Bu? Lamun tiang sing maketelun lablab sing ngebung. Jok saja. Cang, cang mulih né. Eh, ngéngkén? Menyi bang jadi di sini. Nah, cang apa kunci motorin jalan né mulih. Jok saja gantinya. Sing kéto, ada né jani tiang riki sing kéto ulian nyén? Ulian nyén? Ulian LSM Beli Braya. Oh, LSM Beli Braya yang diketuai oleh Profesor Doktor Sukawati Ketut Lanang Perbawa, SH. Oh, ngaturang ayah prémbon calonarang, calonarang, topéng sidakarya wali secara gratis, sing mabayah. Tuh. Jangan ngalih. Dija buin ngalih? Nangun Sad Kerthi Kriya Loka Bali. Pak Lanang to nak mengajarkan sané adiluhung. Salah satu dekan di Universitas Mahasaraswati Denpasar. Oh, nawang nyai Nangun Sad Kerthi Kriya Loka Bali? Nyai nak besah kalangan di désa deh, nyai pragat traktor deh, nyai peteng lemah gitu pada adané. Nangun Sad Kerthi Kriya Loka Bali to tawang nyai? Zaman jani, di wadah sana anak ngangon plastik. Sekarang kalau kita yang tidak bisa sadar untuk mengurangi sampah plastik, siapa lagi? Oh, to, to programné Pak Gubernur sing kéto. Oh, sing dadi ngangon sampah plastik. Yén mabelanja, langsung cokot di warungné amah terus. Eh, ini meli paku tasan di toko sih cokot amah paku né to. Amu nempu. Eh, nyi jok sajan gantiné nyi dah. Nyi ada bajang-bajang nyi kéto. Oh. Itu bajang-bajang né buka né. Né potongané cara kéto. Nyi kedem kenyem nyi ada né kéto-kéto. Mencang banget berondong-berondong kéto. Yang di depan situ. Ih, sorry. Nggak level. Aku itu not typical, I not about berondong. Oh, nyi sing ngajak to. Berondong cerik-cerik di muka kéto. Kéto potongané brik-brik cergerang. Nah, men sing ngajak to. Né Pak Jero Mangku, Juang. Eh, cang takut ningalin Pak Jero no. Kéngkén? Terus sedot terukuné bebina abdi amun to. Nganti yang pak-pak ke api né langsung. Eh, Pak sekala, sekalian, sekalian suruh rukuné pak-pak ke, pang nyai pak-pak ke. Cang pak-pak ke jak Pak Jero to. Imi. Kéngkén? Pelih bedik ada nyigelang désa. Ada kéto. Ngoték, ngaduang tumbak. Oh, nyi sing naluh. Yé, adi duang nyi metakon, di antara ibu-ibu di depan sini ada perbedaannya dengan saya. Ada perbedaannya. Yang ibu-ibu di depan wanita cewek. Cewek. Coba cek, pasti wék tengah-tengah né. Oh. Iya, Nyai. Wanita cedok. Cedok. Oh. Apa itu cedok? Coba cek, pasti ngelendok. Oh, Nyai cedok. Cang wanita céléng. Apa dong? Coba cek, pasti ngelénténg. Ini rame-rame né orang lantang ngelénténg, ibu itu banyak-banyak. Apa cangé ngelénténg gitu? Apa né ngelénténg? Né lak mak cangé. Ini ngomong gitu. Né lak mak. Lama. Oh, dia jangan neka. Coba lak mak. Eh. Lama gitu. Oh, to banyak berondong-berondong itu asal ngomong kamu arahné demen ya. Eh, senyum-senyum. Makanya aku itu tidak suka tipikal laki-laki of the part of berondong gitu. Oke, untuk ibu-ibu sareng sami, bajang-bajang alit-alit sareng sami, sané sekaa truna truni, sampunang bin pidan medemenan ajak berondong. Oh, yang contoh. Sing dadi medemenan ajak berondong. Cang pecontoh né. Sakit ati cang medemenan ajak berondong. Itu contohné. Oh. Oke. Iya, medemenan ajak berondong. Perjanjian malam minggu nge-WA. Nge-WA. Perjanjian nge-WhatsApp. WhatsApp. Beb, sekarang malming ngapel yuk. Oh. Ngajak ngapel. Ngapel. Ngapel né dija? Suud ngapel, ngepel terus. Nyi ngepel, nyi orang né rame-rame né ngepel apa? Ngepel lantai. Oh, ngepel lantai. Sakalang ajak kita ngapel. Paling aget dija ajaka melali? Dija ajaka melali? Lamun di Buleleng ajaka melali di pantai pelabuhan. Pelabuhan. Oh, tawang, Nyai. Brondongé kuda mabekel? Kuda? 10.000. Mengenaskan. Mabekel 10.000, pasang tiang layah seduk ada nang di dermaga ajaka makan, Bu. Men sing. Sing. Dija ajaka? Paling anget beliang jagung matunu 5.000 pada mabesik. Tuh dén madaar. Klecas, klecis, klecas, klecis, betek sing seletan payu. Oké, ini yang ngajak brondong. Di waktu itu bedak kolongan cang. Ya bedak kolongan cang, ya telah bekelné. Hah? Pas mabikas dia di luar tuh ya pasti solo ketang cang. Sakalangé cang sing nyak mudah-mudahan ajak brondong. Sing nyak. Gitu, contoh nih. Ané cang alih. Ané alih, Nyi. Tuh cara di depan. Né mau udeng ijo. Ijo-ijo lumut. Tuh, ané kulitné putih. Kulitné putih. Hah? Udengné ijo. Hah? Bokné ubuan. Ada bok ubuan. Men apa adané bokné putih? Uban, uban. Oh, uban. Oh. Uban. Oh, yes, gitu. Oh, mboknya gininya. Suaminya? Oh, betul. Oh, anaknya. Wih, méméné Bali, panakné bulé, kéké potongané. Maksudnya ini? Oh, melénan. Oh, ini panakné. Oh, niki ibunya. Niki panakné. Berarti tuh dadongné doréné. Berarti kan, oh, berarti ibu kawin ajak plasteran tuh. Adi plasteran? Men ané itu. Blasteran. Oh, blasteran. Oh, tuh bedaliné lekat ini. Oh, yén ibu itu kan gitu. Blasteran ya itu. Men terus? Yén nyai ya bapak ini bukan nih. Nih. Blasteran. Oh, ini anaknya juga. Oh, kéngkén maksudné kuda ibu ini ngelah panak? Adi kos ibu. Eh, si. Eh, lén bedik cang makakep dini. Kan wong ngaturang ayah lantesan buat cangé keles dini nya tanggung jawab. Sing, lamun nyi makakep dini kemasukan. Kemasukan. Spesies terlangka di dunia, penyu makakep. Dija boy ngalih, eh, dan malu. Ibu itu kan nganten jak bulé. Kalau panaknya di berumbun lekat. Men ané ben besik bokné selem, ané ben besik bokné putih. Wah, berumbun anaknya orang. Man, sing dadi gitu, no, tinggalnya mau jegég ibu itu. Oh. Tapi ibu salah satu kini dia wanita of the power of the woman. Tuh. Maksudnya? Iya, bisa ngakatang bulé. Langah ada nak Bali bisa makatang bulé. Engké nyai, sakalangé gitu. Where are you from, Ibu? Where are you from, Ibu? Kayaknya maksudnya nih. Cak koné berangkat mepedu ama-ama ke nyai. Where are you from, Mister? Screen. Eh, coba main belakang, Malik. Squally. Australia. Oh, kati makelebingan buat ngomong Australia. Oh, Australia. Dan malu metakon, Australia tuh dijan Peken Bulelengé? Eh, ada anak. Men Australia koné, ya kan tuh ané ada patung jarané menék di Gusti Patih. Eh, itu perempatan Buleleng ada lengeh. Oh, sing kéné. Yang kéné ngajak main, ajak nak lengeh-lengehan nih. Bener sih, kayak gitu nak ia metakon Australia. Oh, Australia tuh joh. Joh. Oh, bisa. We are from speak Indonesian? No. Oh, I'm little Italy. Little, little. Benak bedik-bedik tuh kan tuh benak nih. Eh, kéweh cang sing bani cang ngomongan. Ada gitu. Little, little. Oh, nah. Bisa sedikit-sedikit gitu. Macan ngajak bulé néné mapeta deket lemah awaké sing pragat-pragat lah karang. Dong saja ngatine nyai. Jadi pang sing kéné, pang sing kéto. Benar. Karena liu ada acaranya sih gitu. Ini Déwa Ratu ada bojong uli pulangking lanting. Kejang ketarangan néné nanti. Eh, dan malu. Kéngkén? Ternyata jepuné dini makejang kuat-kuat. Maksudnya? Bisa menahan, bisa menahan gini carang dua gunung. Maksudnya? Tuh gunung-gunung deh, kudang gunung ditu ngoyo. Ané abesik deh beda dua gunung. Ti mungkin tuh. Sih, tuh ibu itu kelanting ini jepuné nawangnya. Kadang nang lakar dari bojog, didong beli bede maklesok di pagan itu ngoyo. Terus saja. Gitu. Jadi pang sing kéné, pang sing kéto, pangan masih ngaturang ayah menghibur semeton sareng sami mriki pang sida sidoning meliang-liang sareng sami. Jani ngaturang ayah majogedan. Majogedan. Malih ya, Bos. Sira Jawa. Sing dadi ada makisit, sing dadi ada makisit. Bani makisit mulih majalan aku. Yén ada bani majujuk. Apa talu? Jaipongan, jaipongan, sekegom jaipongan. Sing ngelah penyakit cang. Gula, gula. Ngelah 2 kilo jumah. Migrain, migrain. Da banget sakit keras-keras cang. Hah? Ida tulung ya, Rai. Kéngkén. Sing ada nasi kotak beno. Tuh, masangné né bes mara busan so nasi goreng. Duang porsi. Bener kan mara duang porsi, koné lelima. Wih. Tawang, Nyai. Kéngkén. Busan panitiané telat ngabang jaja. Maksudnya? Abang jaja né busan di belakang tawang, Nyai. Ah? Besik Kaliadem. Ah? Bedarang yéh telung botol sing majaran nu ingsut dini Kaliadem né. Kaliadem apa, Dok? Ih, Kaliadem nu ingsut, Bu. Yéh Aqua bangané botol mini to tetelu bedaar tiang sing nyak tuun masih Kaliadem né. Bin, bin, bang, yéh. Banget kopi, suba masih banget kopi bin gelasnya bola-bola to gelekang. Téh, téh. Suba téh masih gelekang, masih sing nyak. Susu, susu, susu. Sing ada susu dini. Ya, mau makejang-makejang minum tawang, Nyai. Kéngkén. Sorok Kaliadem bin lelima mara nyak majalan. Iya, iya, kedék tuah. Tuah mati kedékné. Ai, kedékné nyaring. Doa sanang ibu makacamata di duri to. Né bungutné metekep. Eh, bungutné. Mana tepuk ini, gitu. Sing, kéto né cangkemné metekep. Ya bedor nak takut ya. Hah? Sakan tekep pasti enggak. Yang di beten sih. Hah? Keprik, keprik, keprik. Aduh, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Semangatnya sangat luar biasa. Ternyata anaké di Tamblang Kéngkén. beraneka ragam ngibing. Maksudnya ini? Ané bin besik cara lélé kena tuba potongan. Ané bin besik, boro-boro tundén ngibing. Kéngkén. Awaké nagih dakep pun nagih amang. Menakutkan sih né makamen poléng né. Keliap-keliap pipi gadang. Ah? Ané bin besik boro-boro ané ento né moglong potongané. Ah? Bes keliwat ames masih. Maksudnya, tawang kéné potongané masih nu ngidang masih selak, seluk, selak, seluk. Apané seluka? Hah? Apané seluka? Nyonyon cangé busan. Isi cokoté bini dasar laki-laki. Diolas beli. Kéngkén. Ya beli nah. Jaga delodné nah. Yé, jaga delodné. Cang nak suba booking aja né kumisné tipis to. Encén. Né, né selér-selér layahné cara gadagan. To. Tadi gitu. To kumis-kumis tipis perangsang. Oh, ya ajak mafoto tawang, Nyai. Kéngkén. Lung té mamunyi. Ah. Mbok, mbok coba diman pok pang diman bencong itu bening. Rai. Ya. Suud malu nyi monto gerada-geruduk. Dadi apa Nyai dini? Dadi panyeroan le, dini. Ba yén nyi nawang dadi panyeroan nyi matur nak ibu Nyai né mai. Nyai aturin bungut cangé. Matur nyi mai. Sing ngicang matur bungut cangé mai. Jok sajan gatiné nyi matur nyi mai nyi. Wah dadi sisia kesayangan. Sing kéto. Dadi panyeroan saya. Saja bener. Di raja. Saja bener. Sing nyerulian di raga reret yén wibawané dadi dini gerada-geruduk sing kéto le. Saja bener. Ilar areng nawang titiang. Eh, ora. Sing kéto. Biasané nak dicondongin ya ini. Jantung cangé nak melemah jantung cangé nawang. Ah, saja bener. Medal semeng kadi mangké. Apa né pacang buatang? Ada né jadi lo dini medal semeng kéné. Apa né lakar omongang lo kéné, Mbok? Saja bener sing kéto, Mbok. Mila rarung raris ngucap. Dadi anak istri, lalu. Pangucapé alus manis. Pang kéto, belum pang alus, pang manis. Nak dadi nak istri, sing dadi bangras, sing dadi galak-galak, sing kéto. Ring dira dados. Kawan idané lo. Jalan jani. Madapdap pacang tangkilang. Ngiring-ngiring lo, ngiring tangkilin Ida ring pagedongan idané to lo. Saja bener sing kéto, Ma. Ini lantas titiang dados sisia kesayangan sing kéto. Kadi rasa apa sané kapicayang sing kéto. Pangléakan inan paling saktina dini di jagat Dirah sing kéto. Kadi rasa lemah, ada nak bani ngusang asik mesti saja tapi bangka pecah. Demo dang walu nateng Dirah. Ah, saja contoh lo. Ida inané, Ida guruné, madolan sesabukan. Nih, bendaharané. Saja bener sing kéto. Pang sing ulian to nyanan kasép sing kéto. Nah. Jani pendakin sing kéto. Yané kéto jalan rai jua dapdapan. Tangkilin Ida mangkin. Ngadébran dua jalan. Saking suba ring pagedongan. Singgih Ratu Sesuunan. Durus Ratu medal mangkin. Arnanda. Ri kramana sira walu nateng Dirah tan ana wani. Oh, sang rangsuk punang raja busana. Mangarani gringsing wayang tan ana lén. Wah, gegelung kunti seraya. Mabebebang mas sesocan manik utama yayan. Maka ciknanira para ratuning Dirah Diraja tan ana. Lah iya paliwara. Titiang, titiang Ratu, sampun sayaga driki ngantos sapemedalan. Ayo tuna pariyatna risabang mijilan tuan kaya mangke paliwara. Nénten, nénten Ratu, titiang sampun sayaga natak tel baos pawacanan Palungguh Cokor I Ratu. Ingsun pipraya umi jela kena kayu ragia kita. Inggih, inggih Ratu. Manis dagelan jari cili. Inggih, inggih, durus, durus medal Ratu. Ulah sawi ngrakaning bos mula-mula. 50 sik, 80 sik. Eh, salah, Ratu. Men? Sing 80. Men? Be 95 kilo. Mungkin metampak nih. Gigisné suak bungut sih, ini. Oh, ingat nih. Gedeg basangé, bina minggu kan nyiman idup. Bina minggu nyibang idup nih. Ampunang kénten, Ratu. Adi kéto? Menyén ngoncingin Ratu ya. Maksudnya ngoncingin ini. Apa tuh? Di menggandeng di belakang ngoncingin ada. Menggandeng ada. Menggandeng. Membonceng, dong ngonceng. Nah, beli. Alih warani kita makarwa. Ay, tiang, tiang, tiang. Enak deleng-deleng ri sapamijilan tuan muka, ya kayang sapu. Ring dija titiang rerehan nika, Ratu? Yanana ri kanang kayangan dalem. Yén titiang rereh ring kayangan dalem. Yogia. Aéng nika maninap titiang sakadi Sang Hyang Durga nika titiang, Ratu. Di kayangan dalem Sang Hyang Durga. Yén ring semesana. Sakadi Durga Bhairawi. Patuh mimir. Yé, mawibawa, mawibawa. Aéng. Yang di situ nggak ada. Yan ri kanang kayangan dalem kadi sakinian Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Uma. Oh, Sang Hyang Uma nggih kesaktiané sareng. Yan ring telenging sétra Gandamayu. Nggih. Sang Hyang Durga. Yan anu ring Pamunan Agung. Ring Pamunan Agung. Sang Hyang Berawi sing ada lén. Yakti nika, Ratu. Mula kéné panyeroané dini. Napi nika, Ratu? Tanaé nak memang kénten, Ratu. Kerikil nak kénten. Agak kéntenan bedik, Ratu. Busan tiang pelih bedik nanging melgel di pekan itu. Sing kéto. Man. Cap ménak tepak terpal kéné. Napi nika? Atu. Atu. Atugel gadang, atugel selem gitu. Cén gadang. Kénten. Atu nak bekurang to masih. Wah. Man saja terpal biru orang gadang. Ah, biru maksudnya. Bangun nih, Pak. Oh, bangun ya. Loh. Sing lalit gamelan jariji. Wus mulang sarining ongkara ratna mantra. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari sesuunan titiang. Medal semenganggan Palungguh Cokor I Ratu sakadi mangkin. Napi jagi tel baos wecanananggan Palungguh Cokor I Ratu? Durus-durus mawecana Ratu mangda titiang tatas uning, Ratu. Rasa sing telah-telah. Kenyatuang liangé ada di dirah sing kéto. Sayuwakti. Apa mawinan kéto? Napi ngawinang sakadi asapunika? Sida ingsun angencepaken sarining sastra aji. Patut napi luiring sastra-sastra sané wénten. Saluiring pangiwa, paneluhan, panestian, panaranjanan. Samuncak pripang kaja tuanmu pariwara. Sampun ngrangsuk ring angga sarira sami punika. Sida mimi ngelimakang isining Sang Hyang Aji. Onyang ya teka mai sik miminé. Ah, nunas minakadi majeng ring inggih Palungguh Cokor I Ratu. Saja. Tapi nika sing kéto. Ané kénkén, ané kénkén dén ada tunasa kan kénten ada. Lén nengkén jelema gelem sing kéto. Yakti. Yén gelem otomatis ya ngalih ubat. Oh, ngalih tamba sing kéto. Mangkin sapunapi nika? Ané madagang. Ané madagang. Ah. Wah, Ida Pangéger. Oh, sané madolan icén ratu punika Pangéger. Pang laes madagang. Iya. Ané demen ngalih kadijayan jagat. Ané demen ngalih kedudukan kan, kénten? Iya. Saluiring sesabukang rerajahan sesawangan. Sama sangkaning walu naténg dira paling. Nika ngawinang iratu sané mabuatang sakadi asapunika. Onyang ulin sik méméné tekan itu. Oh. Inan saktina. Wah, 6 bulan gén duduh né. Bi, adi kejep. Ada masané. Oh, pragat. Onyang seranan mémé maurip mapasupati, saya. Inggih. Bin 6 bulan ya bisa ya ngeliak pang tawang. Wih. Langsung ngerangsuk, langsung ilmuné. Hebat, hebat panugrahan linggih iratu. Onyang kaya nyepuh. Kajang klion ya teka nyepuh sabuk. Bin wang pemasukan. Nah, sesari teka. Ah, kanggo pang tawang. Ané makita pang sida. Rep saluiring buana ikang jagat kabéh. Penangkep niki, penangkep. Ané dot kurnané sing bani. Dokét kuren. Gumi tangkep mémé. Wih. Gumi rai, gumi. Para mekel, para bendésa, ané ngisiang-ngisiang jagat. Oh, sané nuén-nuénang jagaté. Yang teka ya ke pasamuan. Tangkil. Oke ya. Mareng orang ya apa kita anu di gumi ya, nyak masyarakat nurut.